Tryggvi, hvernig var Kosovo? Bara byrjum þar. Kosovo? Heyrðu, að leiknum komið þá var þetta bara ágætur leikur allt í allt. Þannig að við spiluðum hart og að mínum að það stóð okkur bara frekar vel svona heilt yfir lítið eftir aðeins 2 daga af æfingum og svolítið svona nýr hópur, þannig að það er svolítið enda að slípa okkur saman og það er að gera það á 2 dögum en svona allt í heildina þá gekk það vel. Nokkuð ferðalegt til Kosovo voru að ferðast í gær og það gerir menn svona komnir búin að jafna sig á því? Já, það var svona aðeins í byrjun æfingar, þá þurftum við svolítið að hrista þetta í gang en þegar maður komið á stað þá líður maður bara vel. Ég held að flestum í hópnum séu nokkuð svona vel á staðnir eftir þetta allt saman og þannig að það er ekki fyrir að hægja okkur á morgun. Slóvakía, hvað veitum við um það? Þeir eru með Hörkholti, þeir eru með Eid Fjarka sem er þeirra meginmaður sem var að spila á Spáni með mér hérna í Óbraðörum í fyrra. En ég þekki hann svolítið vel, hann er hörkugóður og þeir eru með marga mjög góða. Þeir eru að ráðast á okkur mikið, eða ráðast á lið mikið niðri í low post actionum og þjálfarinn hann er allur fyrir það. Þannig að þeir eru með pottið að ráðast á það og reyna að bara power okkur, böða þessi. Þannig að við þurfum að taka vel á því og taka hart á þeim. Við spilum það hér í Laugardalsvelli á morgun, mun það hjálpa okkur? Náttúrulega. Það er alltaf geggjað að spila á Íslandi og það hjálpar alltaf að vera hérna og það er okkar fyrsta gól, það er alltaf að verja heimavöllin. Heimavöllin er það sem kom okkur gegnum allt. Það er bara hannig. Hvernig meitir það svona núna þennan leikmannahóp sem við erum með í höndunum í dag? Það er alltaf einhverjar breytingar meðan að landsliðsgluggarnir eru svona og við vitum aldrei nákvæmlega hverja við fáum. Hvernig lítur þessi hópur út fyrir þetta? Það lítur bara mjög vel út. Það er náttúrulega mikil missir að missa bæði Hauk og Martin út af liðunum og síðan náttúrulega líka Elvar út af liðsum. Þannig að þetta er alveg erfitt að fylla upp í þessi skörð en við þurfum bara að gera það og við erum með góðan hóp í að gera akkurat það. Þannig að það er bara gaman að sjá hvernig menn eru að fara að haga sér í þessum hlutverkum. Staðan á þér, hvernig er hún? Hún eiga 3-5 tímabil. Hvernig kemur inn í þetta landsliðið? Það er náttúrulega alltaf gaman að koma aftur í landslið. Maður náttúrulega fær stærra hlutverk og koma að segja maður þarf að rífa sér svakalega í gang en það er náttúrulega bara gaman að spila fyrir höndina Íslands og hvað þá að koma aðeins heim og hitta fólkið og svona. Þetta er bara dásamlegt.